وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, бусалба вежарий, сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إنما يؤمن بآياتنا». Баккъала а, Ша диссина хилла долуш долу аяташ, Ша доссина хилла долуш долу, беркате долуш долу Къуръане ийман диллинарш бу хьуна, аьлла хьахийна АллахӀ Дала. Муьлш бу те уьш? Вай догӀий те оцу юкъе? Вай хьал мичахь ду те хӀокху аятах, хьовса дара вай. Баккъала шен аяташ ийман диллина, Ша доссина долуш долу Къуръане ийман диллина хьуна, الذين, оцу, إذا ذكروا بها, и аяташ шайна хьадийцарца, шайна хьехам бичи, и аяташ шайна схьадешчи, оцу Къуръан чуьра и аяташ шайна схьадешчи, خروا سجدا, сужуде охьаоьгуш, АллахӀна хьалха хьастабаларе оьгуш, وسبحوا بحمد ربهم, шайн Далла хастамаш барций, шайн Дела цӀанво цара цуьнан там боцуш долу массо а белхашех. وهم لا يستكبرون, оцу АллахӀна хьалха хьастабала, цунна хьалха белха, цунна хьалха сужуде эга а куралло йолуш бац уьш. تتجافى جنوبهم عن المضاجع, ткъа боданаш тӀебаьхкинчу хенахь, цара шайн догӀмаш, шаьш бийсина хила болуш болу шайн меттанаш тӀера, шайн догӀмаш хьалаойбу цара боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Хьалаойбу цара, дӀахуьтту уьш шена Ӏибадатна. يدعون ربهم خوفا وطمعا, шех къинхетамех сатуьйсуш болуш, шен оьгӀаздонах кхоьруш болуш, шена хьалха дӀа а хӀуьтту Ӏибадаташ до цара тӀаккха. ومما رزقناهم ينفقون, Ша шайна делла хила долуш долу даьхненгахь комаьрша бу уьш, сагӀанаш дӀалуш бу уьш, закаташ дӀалуш бу уьш. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين. Иштта хила болуш болчарна, Ша царна ялсаманен чохь кечдина долуш долу даккхий ниӀматаш хиъчи, боху-кх сийлахьволчу АллахӀ Дала. Ма даккхий белхаш кечдина царна. Ма боккха-боккха кечбина Ӏаш ву Ша царна, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала, جزاء بما كانوا يعملون, цара лелийна хила болуш болу хаза белхаш бахьана долуш, бекхам бина Ша царна иштта. Аллаху акбар, бусалба вежарий! Оцу Къуръане хьакъ ма-дду ийман диллар. Оцу Къуръан аяташ хьадоьшучу цуьнан ойла хьажар, уьш дагалаца хьажар, цу чохь долуш долу хьукам хӀун ду хьаьжна, оцу аяташкахь АллахӀана хьоьгара хӀун лаьа хьаьжна, оцуьнца хьо нисвала хьажар. Оцу АллахӀ Далла хьо хастамаш беш хилар, Далла хьо шукураш деш хилар, Далла хьо тесбеш догӀуш, и Дела хьехавар дукха долуш хьо хилар. Хьан даг чохь АллахӀана муьтӀахь хиларехь, АллахӀана хьалха хьеставаларехь куралла ца хилар, цул тӀаьхьа боданаш тӀедаьхкинчу хенахь хьо вижина Ӏаш воцуш, оцу боданашкахь цхьа дакъа хан яьккхина, оцу хенан чохь хьала а гӀеттина, АллахӀана хьалха хьаставаларций тахӀажжуд ламаз хьо деш валахь, АллахӀ Дала хьайна делла хила долуш долу даьхненах хьо комаьршаллица, мискачу нахана, гӀаддайна хила болуш болчу нахана хьо орца волуш, комаьрша хьо валахь, закаташ дӀалуш хьо валахь, сагӀанаш луш хьо валахь, АллахӀ Дала кхаъ баккхий хьуна. Ша хьайна кечдинарг хаа дезара хьуна, боху везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала. Ма даккхий ниӀматаш кечдина Ӏаш ву-кх Ша хьуна, хьо иштта хилар бахьана долуш. Хьо иштта хилар бахьана долуш. Цундела, хӀай бусалба вежарий, вай хьал муха ду те хӀокху аятаца? ХӀокху аятаца нисдаллий те вай? ХӀара аят хеза а хезний шуна? ХӀокху аяте ойла а йиний аша, хӀай бусалба вежарий? Ма дукха хьехам бу хӀокху чохь, ма дукха чулацам бу хӀокху чохь, хӀай бусалба вежарий. ХӀокху аятаца кхин хьехамаш а ца хьехош, хӀокху цхьана аятаца вай нисдала гӀоьртича, вай дуккха а къахьега дезаш, дуккха а хӀумаш вай дахарехь, хьалагӀиттарехь, дӀадийшарехь, леларехь, аларехь вай хьелаш хийца дезаш, вай дукха бохбан безаш чулацам болуш аят ма ду хӀара. Амма бакъду, хӀокху цхьана аятца вай нисделлачул тӀаьхьа АллахӀ Дала вайна ялсаманца кхаъ ма боккху. И ялсамане муха ю хьуна аьлча, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма аьлла, цкъа а хьан бӀаьрна гина дац цу чохь дерриг. Тахана кхечахьа хӀун яздина чохь ду, Дубай хӀун яздинарш ю, хӀун фонтанаш ю бохуш, цхьана хӀуманех сецдуьйлуш Ӏаш ма ду вай. Цхьана хӀуманах сецдуьйлуш Ӏаш, оцу дуьнен чохь йолу, цхьа кӀеззиг йолуш йолу хӀуманах сецдуьйлуш Ӏаш. Дуьнен чохь вайна хӀуъ гичи, вайна хӀуъ гичи, кхана догӀучу къематдийнахь ялсаманин чохь хин йолуш йолчу уллехь а яц и хӀума. Цуьнан хазаллин уллехь дац дуьнен чохь долуш долу хӀума. Цкъа а адаман ца гинарг, цкъа а адаман ца хезнарг, цкъа а адамийн даг чохь хьесапехь, цуьнан фантазишкахь ца хилларг хир долуш ду оцу ялсаманин чохь. Хир ду, хӀай бусалба вежарий, и ялсамане яккха гӀерташ, денахь а хьоьгуш, боданашкахь гӀиттарца АллахӀна хьалха, خوفا وطمعا, АллахӀ Делах кхерар хьайн даг чохь долуш. Оцу даг чохь АллахӀ Делан къинхетаме сатийсар долуш, АллахӀна хьалха хьо хьесталуш валахь-м. Сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Тахана вай хьал, хӀай бусалба вежарий, хӀун дина нисдийр дара те? Вай хьелаш вай хӀун дина хуьйцур дара те? Вай хӀун лелор дара те, бусалба вежарий? Ма хӀокху аятаца схьадогӀу-кх вай лелар, вай Ӏар, вай гӀиттар, вай дийшар. Цо те хьагойту аьлча, бусалба вежарий, ламазангахь ледарло еш дукха нах бу вай. Ламазаш дуьтуш дукха нах бу вай. Ламаз ца деш хила волуш волу стаган-м Делан массо а къинхетамах, массо а беркатах дӀахаьдда стаг вай. Иза-м дакъазаваьлла стаг вай, нагахь санна и нисвелла цо тоба а дина, шен хьал юха хийца ца хьажахь, ма чӀогӀа кхераме хьал ду-кх цуьнан. Сийлахьчу АллахӀ Дала и ламаз ца деш хила болуш болу уьш тӀеберзабойла уьш. Бакъ долуш вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба вежарий, ламаз хан тӀекхаьчча, ламаз хан тӀекхаьчча, и хан тӀекхечи-кх ламаз дан деза-кх хӀинца ас бохуш хила йолуш йолу ойла. Цкъа шайн коьрта чу ма яийталаш, и ламаз ша доккха синкъерам бу шуна бусалба стагана. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша кӀадвеллачу хенахь, ша цхьана балхо гӀайгӀане винчу хенахь, ламазан дӀа а хӀуттий, цигахь паргӀато лахара шуна элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнгахь ду шуна хазахеташ долуш долу масал. Ткъа паргӀат муха дер дац адам, ша кхоьллина хила волуш волчу АллахӀна хьалха хьастаделча, бусалба вежарий? Вай хӀораммо а шен догӀмашкахь, шен дехехь вай хьесап дичи, вай хьевсичи, вайга цхьа гуттар а ледарлонаш йийлинчу хенахь, вай накъанаш гатта ма лой, бӀаьрзло шуна вай. И тидо вай йинарш хир бу, ца йинарш хир бу. Делахь тидо йинарш кхетар бу ас бохучух. Хьо дуккха Ӏесамаш девллачу хенахь, Ӏесамаш дӀа ма девллинехь, бӀаьрзло хьо. И бӀаьрзлуш дерг хьан са ду. БӀаьрзделла и са, хӀунда аьлча АллахӀ Дела цхьаъ вина ма ду иза цкъа мацах. ХӀара чалхаш кхолла а кхоллале, вай дуьнен чу а даккхале дуьйна, кхоьллина хила долчу хӀара синошна вевзаш ву и АллахӀ Дела, и цхьаъ вина ду хӀара синош. Чалх царнехь къинош летийча бӀаьрзло и са. Амма ахь АллахӀ Деле а хьахийна, хаза деха санна дика белхаш а бина, Далла Ӏибадат дина, хьан бӀаьрг хий а даьлла, хьуна Дела везарехь хьан шовкъе еана, ахь Ӏибадат динчу хенахь, цул тӀаьхьа дӀавуьжучу хенахь ойла муха хуьлу хьан? Ма паргӀат волу, хӀинца-м сан Дала дӀакхалхийча хӀумма дацара суна, олий, ойла йогӀу хьан даг чу. ПаргӀат волу хьо, хьо кхоьллина хила волуш волу АллахӀ Делаца йолуш йолу юкъаметтиг хьайн нис ма еллине, хьан са паргӀат долу. Цхьаболу нах хуьлу тхан, коламаш бу тхан кийрахь, баланаш бу тхан кийрахь олу, дӀахьажа волавеллачунна латӀахь деш ламаз ца хуьлу, латӀахь лелош кхидерг ца хуьлу, гӀийбат хуьлу, мотт эладита хуьлу, массо а кепара къинош хуьлу, кинош хьоьжуш хуьлу. Ва субханаллахӀ, хир бу дера кийрахь бала. АллахӀ Дела вицвина, АллахӀ Делан омраш Ӏадда а дитина, хьарам долуш долу белхаш хьо лелош, хьо гер мел волу, хьо гел мел волу, хьо бӀаьрзлуш ма ву. Цундела, бусалба вежарий, оцунна тӀехь само ян еза вай. Боданашкахь хӀуьттуш хила деза вай, бусалба вежарий. Тахана маьждигаш даьсна ду вай, бусалба вежарий. ХӀара маьждигаш-м вай дай. Оцу чохь хила дезаш-м вай дай. Хьан шу маьждигаш вай дуза дезаш ма ду, хӀай? ХӀоранге боху вай, уллечуьнга ца боху. Хьоьга хӀоранге боху ас. ХӀара маьждиг дуза дезаш верг хьо ву. Хьо ву хӀо чу ван везаш верг. Хьо ву хьайн цӀахь волуш волу, хьалакхуьйсуш волу, хьайн доьзална масал гайта дезаш верг. Хьажахь, сан да боданашкахь хьала а гӀеттина маьждиге воьдуш ву бохуш йолу ойла. Денна хӀора Ӏуьйранна, хӀора суьйранна и ойла, и гуш хьо гайта везаш ву ас доьзална. И доьзал шуьга ладугӀучул а, аша лелош долчуьнга хьовсуш дукха бу шуна баха. Цундела, бусалба вежарий, тахана вай хиллаш хир бу вай доьзалш. ХӀунда ца гойту вай хаза хин долуш долу масала? ХӀунда ца долху вай маьждигашка? Оцу маьждиге дахарчу ша дерриге беркаташ вайна хилча, ша дерриге дика белхаш вайна хилча, АллахӀ Дала кхаьънаш бохуш вайна хилча, ялсаманенца беркаташ кхаьънаш бохуш хилча, вай хӀун деш ду, ай бусалба вежарий? Вай мила варе хьоьжуш ду хӀокху хьехам бан? Делан элча варе хьоьжуш ду шу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан элчано шайга Ӏуьйра ламазе дуьйла аьлча догӀур дарий шу кхана? Хьан ладогӀал хаттар ду шуьга. Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Кхана шайга Ӏуьйра ламазе дерриг йист хьадуьйла аьлча догӀур дарий шу? Делан элчан къамел ду шуна хьан хьадийцург. Делан элчан къамел, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шуна деза делахь, шуна и сийлахь делахь, хьай бусалба вежарий, шайн маьждигаш хьалдузийлаш. Шайн бехказлонаш ма лехалаш. Шайн бехказлонаш ма лехалаш ди, АллахӀ Дала вай догӀмашна и хала а далахьара, цунах вайн ницкъ хуьлуш балахьара, АллахӀ Дала Ӏуьйра ламаз 9 даьлча дина хир дара шуна, я 11 даьлча дина хир дара шуна, цунах вайна хуьлуш зен дац шуна, беркат доцург. Амма беркаташ санна дукха а ду-кх, хьай бусалба вежарий. Селхана цхьана меттигехь нисвелла со, и хӀун меттиг ю ца дуьйцу вай. Цигахь берш вай вежарий бу-кх, вай къоман вежарий бу уьш. Азан ду деш, со машен чохь лаьтташ ву, азан ма дина, со маьждиг чу воьдуш ву, эццахь дош долу адам, инзаре дукха адам ду цигахь. ЧӀогӀа дукха адам ду цигахь, божарий бу цигахь, гӀаттал мажош йина кӀентий бу цигахь, баккхий стегарий бу цигахь. Маьждиг чу ваханчу хенахь, валлахӀи, вацара цу чохь 10 стаг вацара. Вай муха яккха доккху те ялсамани? Вай хӀун елдах доккхуш ду эцчу? Цхьа мах бала ца безахь цхьана хӀуманна? Цхьана агӀо къахьега ца дезахь ялсамани яккхай? Вай хӀунда тесна вай и маьждигаш тӀехь? СубхьаналлахӀ! Ша дан хӀунда гӀерта и ламаз? Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, фард ламаз ша диний те цкъа а? Ца дина шуна. Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жамаӀатехь бен фард ламаз дина дац шуна. Делан элча веза ша. Делан элчанна тӀаьхьа хӀиттина хила болуш болчарна дӀахаийла иза. ЖамаӀат ламаз лардан дезаш ду, маьждигашкахь лардан дезаш ду, илла билла, ша маьждиге ца кхиънехь а, шен чохь жамаӀат хӀоттийна а, фард ламаз жамаӀатехь дан хьажа везаш ву, ай бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀара маьждигаш хаза дойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу маьждигашкахь, боданашкахь Ӏибадаташ диначарах дойла вай. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхаьънаш ма боху вайна, ца беза вайна кхаъ кхана долчу къематдийнахь, вайх сурт тӀе дехьа долчу хенахь, оцу бухахь жоьжахати а йолуш, оцу чохь жӀаьлеш а долуш, хьох ка детташ, хьо и чу вожо гӀерташ, хьуна тӀетуьйсуш маӀарш йолуш, хьо чу вожо гӀерташ, бухахь жоьжахати, жӀаьлеш а долуш, эттӀей тӀехула дехьа дала дезаш ду хьо, хӀай дегӀ. Хьайн дегӀ эцна, эцна дехьа вала везаш ву хьо. Эцна дехьа ваьллачул тӀаьхьа бен ялсаманен чу гӀур вац хьо. Вай билггал хьо дехьа вер вуй хаьий хьуна? Эцна бухахь жоьжахати ма ю. Хьай бусалба ваша, ойла йиний аса? Вилхиний хьо эцна белхах? Ойла йий эцна белхах, велха эцна белхах? ВаллахӀи, вай догӀмаш эцна дехьа довла дезаш ма ду. Эцна дехьа волург хир ма ву вайх. Эцна жоьжахатен чу вужург хила там ма бу вайх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала эцна жоьжахатен лара а дойла вай. Эцна дийнахь ма чӀогӀа лаьара ду вайна, маьждигаш жамаӀаташ ларйина хила елира вай. Бахьанаш чӀогӀа лелийна хилира, де къахьегна хила волуш волу кхийса ваьлла хила велира аьлла хетар ду. ТӀаккха гӀаддайнарг, тӀаккха дуьнен чохь муха лелларг иза, ва элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина, цунна дехьа бовлуш берш, 30 тоьхна санна дехьа бовлуш хир бу шуна аьлла. БӀаьрганегӀар туху заманга дехьа бовлуш хир бу шуна. Чехка говрица воьдуш верг муха дехьа вер ву? Эцу кепара дехьа волург хир ву шуна. Ведда воьдург хир ву шуна. Текхаш воьдург хир ву шуна, боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ДӀа ца вахалуш, иштта чу вуш, юха нислуш, халла дехьа волург хир ву шуна, чу оьгуш хир бу шуна. Царах вайх хӀун хир ду? Вай эцу ден кечам ца бахь, хьан бусалба вежарий, эцу тӀе дехьа довлур дуй те вай? Хьан жима бахьанаш ца лелийча дер дуй те вай? Вайна хӀун хуьлу те хьала а гӀиттина, эха сахьтана, Ӏуьйра ламазан хан хилале хьалха эха сахьтана, хьала а гӀиттина, 5 минотехь ламаз а эцна, дӀа а хӀоьттина, шиъ-кхоъ ламаз а дина, тахӀажжуд ламаз ду ахьа дийриг тӀаккха. СубхьаналлахӀ, ма деза ламаз ду иза. АллахӀан дукха безаш хила болуш болу лайш, шена хьалха дӀахӀуьттуш, царна лардеш ламаз ма ду и тахӀажжуд ламаз. Эццахь шиъ-кхоъ ламаз дийр ду ахь, сиха вахана, тахана массаьргахь машинаш ма ю вай дукхах долчаьргахь. Эцу вахана хьайн маьждиге а вахана, я лулахь ду и маьждиг. Ваха а вахана, Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь дийр ду ахь, цунах хуьлуш хила болуш болу пайданаш, цунах хуьлуш хила долуш долу беркаташ, цаьрца цхьа кӀеззиг бен вайна дийца хаа а ца хаьа. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хаза дойла вайна боданашкахь Ӏибадаташ дар, тахӀажжуд ламазаш дар, Ӏуьйре, денахь а, низ кхочу барамехь кху маьждиге догӀуш, хӀара маьждигаш АллахӀ Дала хаза дойла вайна. Делан элчан суннат ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жамаӀат ламаз. Делан элча дукха везаш хила волуш волчунна Делан элчан суннат дезар ду. Веза бахехь хьайн Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана дуьйна схьагайтахь хьайн Делан элча везар. Кхана дуьйна схьагайтахь. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан элчано боху хьуна, Цуьнан тӀе веара хьуна, цуьнан цхьана сахьаби, Ӏабдуллах тӀе веара цуьнан. БӀаьрса доцуш вара иза. Цо элира бах: «ХӀай Делан элча, иштта боданашкахь маьждиге ван шен кегла стаг вац шен. Маьждиге ван кегла стаг вац шен. Шен цӀахь ламаз дан бакъо лоехь, боданашкахь а доцуш, дерриг ламаз ду цигахь дерг. Маьждиге ван шен кеглаьцна вига стаг вац шен, цӀахь ламаз дан мегар дарий шен?» аьлча, Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьххьара мегар ду хьуна элира, хӀунда аьлча бӀаьрса а дац, могушалла а яц, воккха къена сахьаби ву иза. Тахана вайгахь могушаллаш ю, бӀаьрсаш ду вайгахь, бусалба вежарий. Тахана а больницашкахь охьабехкина нах бу, 5 процент бен бӀаьрса даций, 3 процент бен бӀаьрса даций бохуш, эццахь кӀири даьккхина ма веана со. Хьайгахь долуш долу ниӀматийн мах хаьа, АллахӀ Дала хьайна бина дика бо хаьа, бӀаьрса хьоьгахь далахь, хьо вахалуш валахь, валуш валахь, алхьамдулиллахӀ баха, хьо вер волуш ма вац, ма боккха бахам бу и могушалла. Цундела АллахӀ Дала хьайна елла могушалла, АллахӀ Дела реза ван гӀерташ нагахь санна ахь къахьегахь, АллахӀ Дала кхин беркат а дийр ду хьуна иза могушалла. Цул тӀаьхьа элчано элира бах тӀаккха юха а вирзина: «ХӀай хьанех», аьлла, «هل تسمع النداء بالصلاة؟ حي على الصلاة олучохь хезий хьо? حي على الفلاح, хьоввал ламазе, хьоввал декъала хиларе», аьлла. Азан деш хила волуш волчу, де азан хезий хьуна, хьан хезарна догӀий иза аьлча, вукхо элира бах: «Делан элча, хеза шена азан», аьлча, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فأجب». Дӏаван везар ву хьо маьждиге, элира. Хьоввалахь маьждиге. Оцу хенахь микрофонаш яц, массарна а ца хезаш хилла там бу. Тахана вайна-м хезий азан? ВаллахӀи, хеза-кх. Массарна вайн чу кхочуш ма ду азан. Цуьнан аз вайн чу кхочуш ма ду, хӀай бусалба вежарий. Вай хӀун бехказло ю те Далла хьалха? Делан элчанна хьалха вай хӀун эр ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Хьо хӀун ала ван? Хьо хӀун дан ван? Шиъ даллалц, сериалаш хьоьжу, шиъ даллалц интернет кегий, шиъ даллалц WhatsApp кегий, Instagram кегий, массо а ма гала мел аьлла ма кегий, дӀавуьжуш. Юха Ӏуьйра ламазе ца вогӀу хьо. Хьо хӀун дина ялсамане чу вогӀу? Хьо хӀунда луш ю и ялсамане? ХӀун динарг ву и ялсамане? И ялсамане яккхийча-м наха шайн синош дӀа юкъа а дехкина, шайн даьхнаш дӀа юкъа а дехкина. Амма хьайга яккха езаш ю и ялсамане, бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Цул совнаха, хьайн цхьанхьа мух нисделла, ламаз дисна-кх хьан, тӀаьхьа дисна-кх хьан и ламаз. И меттигаш массарна тӀеӀиттабелла, суна а хӀоттабелла и меттиг. Юха и меттиг ламаз меттахӀотто ма деза хьан тӀаккха. И ламаз меттахӀотточун тӀаккха и ламаз дан дезахь, хьан ламаз дан дезахь, хьайн тӀе хийти хьан, мел дукха хета хьуна. Хала ду и дан. Амма хӀора ламаз 27-зза ахь дан дезаш хилча, далур дарий хьуна иза? Мел дазлур дара вайна и тӀаккха. Мел дукха хетар дара вайна и тӀаккха. Амма бакъдолуш АллахӀ Дала вайх бина къинхетам хӀун бу? Ахь жамаӀатехь ламаз дичи, 27 ламаз дина санна ял луш ю. Цундела Дала вайх бина къинхетам бан иза. Вай хӀуъа дина, ялсамане чу дахийта. АллахӀ Дала ялсамане чу ма кхойкху вай, жоьжахатен чу кхайкхина меттиг ма бац. والله يدعو إلى دار السلام. Ша, шен чохь цхьа а новкъа хьовзам боцуш, шен чохь цхьа а кӀадвалар доцуш, гӀелвалар доцуш, цхьа а цамгар йоцуш, цхьа а гӀайгӀа бала боцучуьнга кхойкхуш ву боху АллахӀ Дала. Я АллахӀ Дала вай ялсамане чу кхойкхуш ду, амма бакъдолуша, цхьадерш вайх вай ницкъ ма бу, юхагӀерташ ду, хӀай бусалба вежарий. Шен уммат ша дерриге ялсамане чу гӀур ду шуна. Юхакхеттарг воцург аьлла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юхакхеттарг мила ву, хӀай Делан элча, аьлла хаьттича, шена Ӏеса хилларг ву-кх шена юхакхетта аьлла-кх, оцу жоьжахатин, оцу вахарх юхакхеттарг. Цундела Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьтӀахь хиларца цуьнан суннатехь дӀадоьлхий вай, вай ялсамане чу гӀур долуш ду шуна, бусалба вежарий. Амма Делан элчанна суннат дитина, вай дегӀан лаамаш, вайна хазахеташ хила долуш долуш хьалха догӀий вай, и ву-кх шуна вай Дела. ТӀаккха цуьнан Ӏибадат деш хуьлу вай. ХӀунда аьлча и ду вайн коьрта Ӏалашо, и ю вай лаьаш дерг, и ду вайна. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай эцу балхах. Цундела вай коьрта Ӏалашо хӀун хила еза шу? АллахӀ Дела реза вар. АллахӀ Дала вайх къинхетам бан бахьанаш лело дезаш ду вай, бусалба вежарий. Дала Ӏалашвийр вацара те со олу вай. Цхьацца бахьанаш леладо вай, цхьаберш иштта цхьа хӀума язъяхьара, ара дахьара, важа дахьара бохуш лелаш хуьлу. Амма хьо Ӏуьйра ламазе, хьо дагахь санна, и де дӀадаллалц Дала хьо Ӏалашван лаьий хьуна? Ӏуьйра ламаз жамаӀате вогӀу хьо, болахь. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь динарг, иза Делан Ӏуьналлехь ву иза. АллахӀ Делан Ӏуьналлехь ву иза. Цхьаболу Ӏеламнаха хӀун боху хьуна аьлча, Ӏуьйра ламазе лелаш хила волуш волу стаг, цуьнан новкъа хьовзам ма белаш. Цхьана а агӀор, маттаций, куьйгаций цуьнан новкъарло ма елашний, хӀунда аьлча АллахӀ Дала важа Ӏуьйра ламаз хан тӀе кхаччалций ларвеш ву шуна иза, шен хьунна левиг ву шуна иза. Цуьнан новкъа хьовзам бинарг, иза АллахӀ Дела оьгӀазвахийтинарг ву шуна аьлла. Цхьана замангахь Ӏарбошна юкъахь чӀогӀа хилла и хӀума. Аль-дживар олуш. И хӀун ду хьуна аьлча, шен Ӏуьналле лоцуш и стаг. Аса хӀара стаг сайн Ӏуьналле лаьцна шуна аьлла, Маккин тхьамдаш юкъахь, масалан, цхьана элано цхьаъ билгал а ваккхий, хӀара стаг ша Ӏалашвеш ву шуна, хьо новкъа хьовзам ма белашний аьлча, цхьанне а бакъо ца хилла эцу стагана новкъа хьовзам бан. Цуьнан новкъа хьовзам ма биннехь, хӀара шен накъостий са цаьрга тарш деш летташ хилла. ТӀаккха цхьа вовшах бойуш хилла. Эцу тӀера хьаэцна дуй хӀара? АллахӀ Дала эцу кеппара ларвеш ву Ӏуьйра ламазе вахана хила волуш волу стаг. Хьажа, АллахӀан гергахь мел веза ву хьо. Эха сахьтана хьала а гӀеттина, хьан юьхь киг йиллина, ког биллина, и ламаз а этта, маьждиге вахаш. Мел веза ву хьо АллахӀан гергахь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хаза дойла вайна иза. Цуьнан совнаха са хиллалц, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа са хиллалц, Ӏуьйра хан хиллалц цкъа тахӀажжуд ламаз дан айахь. Я хьайн дахарехь кхаа-деа сахьтехь, пхеа сахьтехь, дӀа а ца хедаш, тахӀажжуд ламаз деш цкъа а буьйса яьккхина айахь. ВаллахӀи, дукхах болчохь яьккхина хир йолуш ма яц. Амма и ца далахь хьуна, Дала вайна бина къинхетамах билгалдаьлла вайна хаза хин долуш долу Ӏибадат. И хӀун ду хьуна аьлча, Ӏуьйра ламазе хьо жамаӀате вахча, ах буьйса тахӀажжуд ламазангахь дӀахӀотта Ӏибадат дина санна ял елла хьуна. Элчан къамел ду иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ах буьйса денна тахӀажжуд ламаз дина, АллахӀна хьалха воьлхуш, сужудаш деш, Деле къинхетам боьхуш, Деле гечдар доьхуш, Ӏибадат динчу хуьлуччул ял хуьлуш ма ю хьуна, нагахь санна Ӏуьйра ламаз жамаӀате вахча, оццул ял йоккху. Амма Ӏуьйра ламазе веа кхо. Ӏуьйра ламазе веача боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ерриге буьйса денна санна ял хуьлуш. Яккхий вай, я бусалба вежарий? Цхьа дай вай. Хьовсий вай, дамаш хийца. Вай хьелаш хийца, хьовсий вай. Дийнахь къинош кӀезиг летадай вай. Дукха къинош летийчи, бодашкахь хӀитта ца ло боху Ӏеламчу наха. Дела вевзаш хила болуш болчу наха. Жима бӀаьрг ларбеш, жима хьарам долчу хазарш лардина, жима вай ларделчи, тӀаккха АллахӀ Дала ницкъ лур бара вайна, тавфикъ лур дара вайна, бодашкахь хӀитта а, Ӏуьйра ламаз жамаӀаташ ларда а. Ткъа Ӏуьйра ламаз, Ӏуьйра ламаз иза мунепикъаш нахана чӀогӀа дазлуш ламаз ду иза. Царна чӀогӀа ца деза и ламаз. Царна чӀогӀа дазло и ламаз. Оцу хӀуманах ларвала хьажа веза, Ӏуьйра ламазе леларций, мунепикъаллех цӀанло хьо. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏуьйре ламазе вар, Ӏуьйре ламаз мунепикъашна уггар хала ламаз ду шуна иза. Уггар хала ламаз ду шуна иза боху. «ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوا». Оцу Ӏуьйре ламазе вахча, шайна хуьлуш болу дика белхаш царна хиъча, шайна хуьлуш хила долуш долу даккхий беркаташ шайна хиъча, шайн догӀмашна тӀехь уьш са баккхабеллача, шайн догӀмаш, шайн куьйгаш царна текха а деш, текха а текхаш маьждиге схьаоьхур ма бара уьш боху. Делан Элчан къамел ду хӀара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элчан къамелах вай теша ма ду Дала мукъалахь. Цхьа а шеко яц вайн Делан Элчан къамелах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, бусалба вежарий, тахана хьайн когаш тӀе а кхоьттина, ва хьайн могушалла елахь, «Алхьамдулиллахь» али, хьан волу маьждиге, дӀагӀо оцу маьждиге, цӀахь ма Ӏе, вижина ма Ӏе, хьалагӀатта, тахана ялсамане яккха, даимана хьо дийна хир вац хьуна, хӀора Ӏуьйра ламаз тӀе массаза кхочу, хӀора Ӏуьйра ламаз тӀе массаза кхочу, дуьненан букъ тухуш ву хьуна хьо, эхартана тӀеоьдуш ву хьуна хьо, Ӏожалла тӀейогӀуш ю хьуна, хьан хан яцлуш ю хьуна. ВаллахӀи, ма чекх дӀайоьду вай хенаш, а бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала и жамаӀат ламазаш хаза дойла вайна. Цунах лаьцна дийца дуккха а дара. Делахь ткъа кӀезиг бен ца дийци вай, делахь кхачам бу-кх вайна, бусалба вежарий. АллахӀ Дала боданашкахь гӀуьттуш хила болуш болчарна ялсаманин кхаъ боккхуш хилча, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боданашкахь маьждиге лелаш хила болуш болчарна дуьззина хила долуш долу нур хир ду аьлла, кхаъ баккхалаш бохуш хилча, вайн кхин хӀун оьшу, вайн кхин хӀун тӀе оьшу вайна, кхин хьенан къамел тӀе оьшу вайна, бусалба вежарий. Цундела, бусалба вежарий, сан доккха дехар ду шуьга. Ӏуьйра ламазе, ши ламаз мукъане лардахьара аша, дахахьара аша оцу маьждигаш чу а гӀой, шаьш кхоьллина хила волуш ву, шайн Дела шайна реза волу хьовсахьара шу, ялсамане яккха хьовсахьара шу, оцу леларца доккха беркат хир ду шуна, дика бох хир бу шуна. Бийшина айча и наб, цунах цхьа а хуьлуш пайда а бац, бусалба вежарий. Тахана дахарехь, Ах герга дахар вай иштта наб беш дӀадоккхуш ду. ГӀиттаца хьан жиммалц АллахӀ Дела реза ву хьовса. Иттахь ша дӀа 20 шо хьалха, 30 шо хьалха мосо маьждигашкахь кхин нах хила хир бу. Кхин цхьа 30 шо даьлча хьуна нах хьо латта хӀокху маьждиг чохь кхин нах хир бу шуна, бусалба вежарий, вай лаьттара дӀагӀур долуш ду шуна. Тахана 40 шо кхечихьа, хьо кхин мел ваха волуш ву. 30 шарахь вахийта а мел дукха вагӀахь. 30, 40, 70 шарахь ван кхидехь долуш ма дац. Цундела хьан хан мел йисина хьажахь, я яц хьан хан. И къанваллалц хьо ваьхча а яц хьан хан. Делахь хьо къанваллалц вехар вуй те аьлча, и ца хаьа. Кханенга мел вер ву а ца хаьа. «فلا تعلم نفس», цхьана а дегӀана ца хаьа боху сийлахьволчу АллахӀ Дала, кхана шен хӀун де хӀоттур ду, ша муьлхачу меттехь кхелхар ву, шен хӀун лелор ду. Цундела, бусалба вежарий, кханийра волуш санна, кханийра волуш санна вай Ӏибадаташ деш, АллахӀ Дела реза ву ца хьовсахь, вай чӀогӀа маьждигаш даьсса лаьтташ ду. Вай чӀогӀа лаам бу хӀара маьждигаш хьалдуза, сийлахьволчу АллахӀ Дала хӀара маьждигаш хьалдузийла. ВаллахӀи, ма хазахета чу маьждиге цхьаъ веана тӀевеача, тахана ма гӀело ю-кх. ХӀара маьждиге цхьа могӀа бен бац тахана Ӏуьйра ламазехь. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар деза ламаз ду аьллера, пӀераскан дийнахь Ӏуьйранна жамаӀатехь дина хила долуш, и хьадис аса сих-сиха шуна далош ду. Делахь вай цӀа гӀуьттуш дац, АллахӀ Дала кхетам, хьекъал делла самадохийла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.